Bike bai achomsa thutaijagwi thwi twisa khe sak dukhu mankha rwngnogo rwng swrwngnai khoroksa. Bini mung wngkha Amit Pal, kami wngkha Khowai thana bai khopjak Jobotila amchaio. O patimung patikha tini swrang salo phung jorabo. Koktwmao sai mankha swrang salo phungo Amit Pal buma bai Khowai Anando Marg rwngnogo phaimani bo. Rwngnogo suti manwi buma Borsha Debbarma bai nogo kiphilwi tongma jora. Auto malkhungni ongkhorwi yakung bai himwi nogo thangwi tongmani jorabo doi phaijak TR06E5970 number ni khungsa Pulsar NS bike bai Amit Pal tei buma Borsha Debbarma thutai kwlangjago. Abo bai Amit Pal tei buma Borsha Debbarma lamao kwlai thangkha tei bwsajwla Amit Pal mar khe thwi twisa khe sak dukhu mankha. Ulo gana gini tongnai lukurok nugwi bike chaloknaino romwi laikha. Aboni yagulo sak dukhu manjak Amit Pal tei bini buma Borsha Debnathno aroni khosawi Khowai Hangkor sakham nogo rwi rohor laikha. Koktwmao sai mankha bike chaloknaini mung Subom Debbarma, umor bisi 21 tei kami wngkha Champa Awar amchaio. Swrang salo Khumulwng College o thangwi kiphilwi tongmani jorabo o patimung patikha. Babaisa phaisingtwi bike chaloknai Subom Debbarma ni logio Sayon Debbarma bisi 17, bono bo haino romkha police tei borokni bumungwi mamla yachagwi naharkha. Sir, আমরা স্কুল ছুটি হয়েছে, ওই কোনখানে? জব্বরটিলা, এই আনন্দমার্গে আশ্রম স্কুলে পড়ে। স্কুল ছুটি হয়েছে, ছুটি হয়ে জব্বরটিলা বাজারে আইছি। আয়া হের মা, হের লগে একটা ফুটি লইছে, জব্বরটিলা। লইয়া হের মার লগে ফুটি লইয়া আইতাছে, এমন সময় বাইকটা, এরা যখন রাস্তাটা ক্রস করে আয়া বাড়ি যাবো আমরা, তখন বাইকটা আয়া হেরে বাড়ি মাইরা ফালাইয়া, এ তলে পড়ছে পড়ছে আরো 10-12 হাত গেছে গা, এ তলে রইছে, স্লিপ করে গেছে গা। যাইয়া হেরা বাইকটা, হেরা তো উইরা পড়ছে, বাইকের তলে আয়া পড়ে দিছে। আমি যে দৌড়ে যে বাইকটা টাইনা তুললে, হেরে টাইনা বার করছি। বার করে চল, এদিকে মানুষ সব জমা হয়েছে, তাকে জল টল দিছে, তারে জল টল মাথা ব্যথা জল দিছে। আচ্ছা, বাচ্চাটার বয়স কত? বাচ্চাটার বয়স 6 রানিং। মানে, আপনারা বাড়ি কোন জায়গা? আমরা বাড়ি মধ্য সিঙ্গিতে, খালপাড়া, ইতিহাস খালপাড়া। বাচ্চাটার নাম কি? বাচ্চাটার নাম অমিত পাল, বাবার নাম হইছে রঞ্জন পাল, মার নাম হইছে বর্ষা দেববর্মা। কই যাইতেছিলা? আমি বাড়িত যাইতেছি চাম্পর। ওখানে বাইক দিয়ে তারা বাড়ি দিছো? হ্যাঁ? বাইক দিয়ে তারা বাড়ি দিছো? ও, বাইক দিয়ে বাড়ি যাইতেছি। বয়স কত তোমার, বয়স কত? আমার বয়স 21 বছর। কি করো তুমি? আমি পড়তাছি এখন। কোন কলেজে? আমি খুমুলুং ডিগ্রি কলেজে। তোমার বাইক বলে খুব স্পিডে আসলো? আমার বাইক তো এমনি ওই 30-40 আইব। কি বাইক আছিল? ওই এনএস বাইক। বাড়ি কোনখানে? বাড়ি চাম্পা।